Salam alaikum kubil. Shobana daubir ganam saa sita sobadalhin saa sita magrib mahasil. Taab jedana kusum bilana daubir mahasil. Penin dara kib lesin ta fok saa sita galyana fotor badina na fokro saa. Yash mushkila inda. Inshallah kanam shil harami. Ana mahi masol. Ana tihina kalyana mot ashara deke badina na et mot kalli wali dunia. Inta wala mushkila na daubir da Putura nama vi gada mavi asama vi taap jeda. Kaifana sawi habibi. Inshallah na mot talhina na tihina badin kalli wali dunia. Attola ayat. Allah dunia taban jeda mari kulura var mushkil hai. Anaru Saudi akalam ingila ma hasi kanam. Ke bana dawir inda. Itti sala da jama inda kanam shub kanam. Ana miskin wahid nafar dawir kanam hada gariya kullu kabira da. Ana dawir kida ma hasil. Adin ana mot yash faida. Futur gada mafi. Hetto Allah akbar haram inda.